السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير. بونجور تو لو مون، سافا؟ جيسبر كو فوزالي بيان. معكم استاذه مليكه مجيد، استاذه اللغه الفرنسيه. الوغ اجوردي سي ديمونش 27 juin 2021. Alors, on va faire la correction de l'examen régional pour la région de Marrakech à Safi. Le jour de l'examen, c'était le 27/5/2021. Alors, قبل ما نبدا نبغي نشكركم بزاف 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 على الشكر ديالكم، ونبغي نهني الناس اللي نجحوا وجابوا المعدل، والناس اللي ما سافهمش الحظ نبغي نقول لهم راه باقي عندكم فرصه ثانيه ديال الرات هنا. حاولوا ان شاء الله تركزوا مزيان وان شاء الله غادي تنجحوا باذن الله. انا كندعي معكم من كل قلبي الخالص. الوغ نبداو على بركه الله بلا ما نطول عليكم. فوالا لو تيكست. الوغ الناس اللي عندهم دابا الرات، عندكم ليكزام، حاولوا تقراو النص قبل ما تقراو لي كيستيون. قراو النص شحال من مره، داكوغ؟ ناخذ الورقه ديال الوثائق حدايا. دونك هنا النص اشنو اللي مطلوب منك؟ بيان سور فو نالي با تروفي لو تيتر دو تيكست، ما عندناش العنوان ديال النص، ولكن نتوما من خلال هذا النص غادي تقولوا اش من روايه، فاش ماخوذ هذا النص. عندكم ثلاثه ديال الروايات، داكوغ؟ هذه اول حاجه. La première question, c'est autodictée. La fiche de lecture, c'est comme tu as par cœur. D'accord? Kulchi, haoulou, l'air d'alikoum. Le français est simple. Ce n'est rien, nous chouf. La technique, c'est une baha. Mais je n'ai pas le mot d'alikoum, bien sûr. Hena, ou tibka, les fautes d'orthographe. Walkhar. D'accord? Alors. بالنسبه لافيش دو ليكتور، بيان سور لوطو ديكتي خصني نحفظ باغ كور بلا ما ندير الاخطاء الاملائيه. فوالا لا بروميير كيسيون. ملي كيتعطى ليا النص، نحاول نحللو، نحاول نفهم اش من روايه فاش ماخذ هذا النص. ملي كنقرا الجمله الاولى دو بوي سون غوتور او بي بوشعيب، الوغ اوتوماتيكمون On a le personnage principal, c'est Bouchaïb. Donc, automatiquement, quand Goul, elle était une fois un vieux couple heureux, c'est le roman. Alors, et après, quand Goul, les autres personnages secondaires, les m'a. Et après, quand Goul, où se passe l'action? Fine. Quand se passe l'action, le complément de temps? On a هاد النص هذا، هاد الفقره هادي نلخصها، نعطي فكره. عندي لو برومي باراغراف نعطي فكره، لو دوزيام باراغراف نعطي فكره علاش تهضر النص. داكوغ؟ يعني سي ترو فاسيل، غنمشي سيرو معايا دقه دقه. داكوغ؟ وان شاء الله. كاينين الناس اللي سولوني قالوا لي استاذه راه جبت 11 في الفرنسيه ولا جبت 12 في الفرنسيه وما جبتها غير بالزز، رغم انني عندي مشاكل في اللغه الفرنسيه وتبعت الطريقه ديالك والحمد لله جبت المعدل. واش في الرات الا جبت نقطه خايبه واش غادي ياخذوا ليا النقطه ديال الرات؟ نبغي نقول لكم بانه الا دوزتوا الرات راه تيقارنوا النقطه العاديه مع النقطه الاستدراكيه، بيان سور تياخذوا النقطه المخيره اللي زوينه. داكوغ؟ نبغي نقول هذوك اللي عندهم الرات ما تفكروش في الدوره العاديه، فكروا دابا في الاستدراكيه. جبتي 10 ولا جبتي 12 في الفرنسيه، حاول تجيب اكثر، داكوغ؟ باش تطلع عليك المواد اخرين، داكوغ؟ ونبغي نقول ما نتخلعش، خصني ناخذ المهم والاهم في اللغه الفرنسيه اللي خصني ندير نتبع طريقه اللي غادي نوريكم. كونوا على يقين، والله العظيم كاينين الناس جايبين 16، كاينين الناس جايبين 14، ما تيفهموش والو في الفرنسيه، عندهم مشكل في الفرنسيه، ولكن تبعوا الطريقه ديالتي وانا خدمت معاهم من الاول، تبعوا الطريقه والحمد لله جابوا المعدل. الوغ ميم شوز بالنسبه لهادو اللي عندهم الرات، تبع الطريقه وان شاء الله غادي تجيب المعدل. تري بيان. الوغ اون كومونس على بركه الله. الوغ دو بوي سون روتور او بيي بوشعيب نيتي بلو تونتي بار لو نور. Alors, il y a Bouchaïb, donc, quand le wasakh d'yali, j'ai écrit, alors, feuille de brouillon, j'ai écrit, il était une fois un vieux couple heureux, c'est comme quoi le titre de l'œuvre.
Le personnage principal, c'est Bouchaïb Kankitba. D'accord? Alors, هنا منذ عودتهم لله جل بلاده داكوغ بوشعيب نيتي بلو تونتي بار لو نور ما كانش تيهتم بدا من الشرق il ne voyageait plus que pour se rendre à tel hôtel ما كانش تيسافر الا الحاجه اللي هي ضروريه bien sûr pour se rendre à tel hôtel au موسم يعني كان تيحضر الموسم سنوي comme celui comme on a ici la comparaison. Alors, je prends ma feuille, bien sûr, de brouillon. Alors, j'écris Moussim annuel comme celui de Sidi Ahmed Moussa. On a l'expression, on a outil de comparaison. Et là, j'abdallah, maintenant, les questions, on a l'expression de la comparaison, la radit Jibdou Hadi, bien sûr. D'accord? De Sidi Ahmed Moussa. Il ne ratait jamais Ma'amoro. Fatou le souk hebdomadaire. يعني ما عمروش نهار فلت يمشي للسوق اسبوعي hebdomadaire c'est اسبوعي و il allait à Dodan. يعني تمشي le Dodan الحمار ديالهم. Tous les mercredis, chaque mercredi. Un intimide. Vous voyez هنا حمار timide, شومي. Choumi, donc timide, n'a une figure de style. Elle n'a la personnification. Automatiquement, quand on a de l'ouarka, ou t'en ktib hadi, flèche, une personnification. Au cas où, il a taouna wahid figure, stakhrjoum nas, wahid figure d'yel, figure de style. D'accord? Et bien mieux traité, mrabbi, mieux traité que les autres, ou là, les boudés de la région. Yani l'hmir khorin d'yel jiha. Il n'était jamais puni. Ma'amaro ta'aqab. Alors, vous voyez ici, dans le premier paragraphe, l'auteur ne parle de Bouchhib, Blirja'l Bledo, il ne parle de son al-hmar dialo, hayawan dialo, qui fait chli ta'amil ma'am. D'accord? Très bien. 100 mètres, stade dialo. Donc, on parle ici de Bouchhib. Il tenait comme un enfant. Comme, voilà l'expression de comparaison. Vous voyez, automatiquement, les questions sont déjouées. D'accord? Alors, il tenait comme un enfant. Il le disait crûment. Il le disait crûment. Les autres, les autres, les autres, واحد المعاملة اللي هي قاسية لبيت الحيوانات ديالهم. Ce gentil équidé, ce gentil équidé de ont imposé. Alors, هنا, ce gentil équidé, ça veut dire هنا واحد le gentil, يعني اللطيف, هاد الظريف هذا ديال le genre ديال espèce d'animal نتاع âne, imposé aux autres ânes. D'accord? يعني حطوا مع les autres ânes qu'ils savaient mettre au pas si nécessaire durant les battages de juin. هنا عندنا لي باتاج دو جوان يعني عروس ولا الحفل ديال يونيو بالنسبه للحيوانات بالنسبه للحمير lors desquels on assistait à des bagarres mémorables. واحد تيشاهدوا واحد المشاهدة اللي هي ممتعة لا تنسى بين الحيوانات داكوغ بين الحيوانات autres animaux rendu fou اللي تصابوا بالجنون par les grosses chaleurs ça veut dire الجو الحار Ou là, par le rut fatrat tazaouj qui favorisait le nombre, l'été foudlo l'bad. Bouchaïb était enfin littré. Les wakari, il possédait des vieux muscles relatifs. Alors, là, il possédait kaimtek yamtalik. Yamtalik, bad l'mukhatatat qadima, des vieux manuscrits, des vieux. يعني المخططات اللي هي قديمة vieux اللي تتعلق relative
à la région et bien d'autres grimoires les catalogues les régions, d'accord, inaccessibles à l'homme ordinaire, les wa insan, donc à l'homme ordinaire, les wa insan adi, ordinaire ça veut dire adi. Alors, il fréquentait assidûment la mosquée, ne ratait pas une seule prière. Alors, il n'a qu'à nous dire l'amen. Alors, déjà, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu comment elle est, d'accord. Alors, donc, je peux te salat ma mourte là ou la ma mourte ou alors une seule prière. Il était aux yeux de tous un croyant exemplaire. Elle était qu'un fnadariat ou la fnadrat l'chorin, tous un croyant les rois mu'min mitali exemplaire qui devrait nécessairement trouver il qu'a blast au paradis. Elle a chez tout le chez tigou la libre non insane mu'min insane mzian insane, d'accord. Alors il tenait la comptabilité ou elle est la comptabilité de la mosquée sur un cahier fouad d'ftar d'yel tilmid, un cahier d'écolier, un cahier d'yel tilmid ou la talib ou un cahier vert. Les biens de la mosquée, يعني الممتلكات ou l'amlak d'yel jama, à savoir les récoltes, allaient offrir en exercice. Alors, non, les récoltes, بعد هذوك المحبوتات ou اللي حرتو تيمشيو directement للفقيه, qui en était le légitime, qui alors légitime propriétaire, alors ou le malik le fqih ou le malik le raisi ديال aradi à la communauté de semer. Alors semer il zra, d'accord, labourer il hert, etc. Tu revenais à l'imam, kulchi terja à l'imam au temps voulu, le waqt li libarehouha. Bouchaib qui était un influence. Un influence. Alors ici vous voyez numéro 1. Numéro 1, voilà la définition ici. Il joue un influence, ça veut dire il joue un peu le rôle d'un policier du village. Il a un dawr diel, le policier du village. Veuillez, yani tiraqb au grand, tiraqb l'hsad, rien ne pouvait tromper sa perspicacité. Voilà. Sa perspicacité, alors, d'accord, elle était l'écrivain ou kétib public, kétib umumi, par excellence, il rédigeait des lettres, qui ont envoyé au sien par le truchement d'un voyageur plutôt que par la poste, ou les six chez Rissala ou la message le chétor. Donc, quoi d'autre? Oui, elle expliquait les réponses. Alors, elle expliquait les réponses et donnait des conseils. Elle expliquait les réponses et donnait des conseils aux indécis. Il vivait comme il entendait après les vagabondages de sa jeunesse, dont il évitait de parler. Alors, il évite de parler, alors, dont il évitait. Ouah, vagabondage, ça veut dire, yani le fatra d'yel shabab d'yelou, l'ikan taïch, jahel, d'accord, il évitait tirfad de parler de sa jeunesse, voilà, de sa jeunesse, il évitait de parler, tirfad d'annahu yahdar, fatra shabab d'yelou, le souvenir de cette existence, l'existence, attendez, alors, d'un voyageur, existence d'errance et de d'arrigé, ou bien d'orange, d'angère, de danger plutôt,
avait fini par déserter sa mémoire. Alors, هنا فترة الشباب اللي هو أصلا رافض أنه يهضر عليها قدر نقوله بأنه ديك الفترة ديال الشباب صافي تمسحت من الذاكرة ديالته، هو اللي تيقول بأنني راني مسحتها صافي باغي يمسحها حيت ما باغيش يهضر على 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 ديك الفترة. Alors, voilà, de quand Alors, deux camps, ça veut dire les autres, murmuraient qu'il avait été en prison, dans le Nof Shark. Alors, il a fait de l'atoll. L'atoll, l'atoll, c'est un mot familier. L'atoll, ça veut dire prison. L'habs. Voilà, Guillard devenait un saint dans sa vieillesse. Alors, disait-il. Disait-il, attendez un peu, il a même été soldat, quand déjà, il a même été soldat, quand soldat, quelque part, par exemple, a jeté le plus finot, ça veut dire, les plus rusés, les plus malins, les intelligents, les fermines, d'accord? Alors, si c'est ça que vous appelez faire l'atoll, voilà. Mais il a déserté, par exemple, Galo Wakila, car il trouvait ce métier, le métier, pénible et dangereux. Est dangereux. Rien de tout cela n'était tout à fait juste. Rien de tout cela. Seul le vieux Bouchaïb, le détenait le secret. La jeunesse, d'accord? Voilà le texte, c'est celui-là le texte. هنا ملي كناخذ الفقره جمله بجمله كنحاول نشرح داكوغ و فوالا باش نتمكن انني نجاوب على لي كيسيون الاخرين. تري بيان. Alors, je relis le texte. On a depuis son retour au pays, Bouchaïb n'était plus tenté par le nord. Il ne voyageait plus que pour se rendre à tel ou tel moussim annuel, comme celui de Sidi Ahmed Moussa. Il ne ratait jamais le souk hebdomadaire, où il allait à Dodan tous les mercredis, un intimide et bien mieux traité que les baudets de la région, elle n'était jamais payé. Alors son maître, il tenait comme un enfant, il le disait crûment ou persécuteur des bêtes. Ce gentil équidé on imposait aux autres ânes. Il savait mettre au pas si nécessaire durant les battages de juin, lors desquels on assistait à des bagarres mémorables entre animaux rendus fous par les grosses chaleurs ou par le rut que favorisait le nombre. Bouchaïb était enfin lettré, en possédait des vieux manuscrits relative à la région et bien d'autres grimoires inaccessibles à l'homme ordinaire. Il fréquentait assidûment la mosquée, ne ratait pas une seule prière. Il était aux yeux de tous un croyant exemplaire que devrait nécessairement trouver sa place au paradis. Il tenait sa comptabilité de la mosquée sur un cahier d'écolier vert. Les biens de la mosquée, à savoir les récoltes, allaient offrir un exercice qui en était le légitime propriétaire à la communauté de semer, labourer, etc. Tout revenait à l'imam en temps voulu. Bouchaïb, qui était un influx, voyait grand, rien ne pouvait tromper sa perspicacité. Elle était l'écrivain plutôt que pour la poste, et il expliquait les réponses et donnait des conseils aux
indécis. Ils vivaient comme ils donc ils vivaient comme ils entendaient après les vagabondages de sa jeunesse, dont il évitait de parler. Le souvenir de cette existence d'errance, voilà, et de danger avait fini par déserter sa mémoire. D'aucune murmurait qu'il avait été en prison dans le nord. Il a fait de l'atoll, ce gaillard devenu un saint dans sa vieillesse. Disait-il, il a même été soldat. Qu'il part, ajoutez les plus finotes, si c'est ça que vous appelez faire de la tôle, mais elle a déserté car il trouvait sa métier pénible et dangereux. Rien de tout cela n'était tout à fait juste ou raison. Seul le vieux Bouchaïb détenait le secret de sa jeunesse enfouie. Très bien. Alors, vous voyez ici, on a, voilà. La première question, vous voyez, on a étude du texte, on a répondu aux questions de compréhension, plutôt étude du texte, c'est recopier et compléter le tableau suivant. Yani, recopier et compléter, ou marque le tableau suivant. On a, qu'est-ce qu'on a ici? On a le titre du texte, on a prénom et nom de l'auteur, yani l'ism charsi ou l'aili dit le katib, genre littéraire de l'œuvre, je mets le genre, et la date de publication. La date, intat nishrat, riwaya. Donc, qui m'a dit l'ikoum, ce al-loul c'est autodicté. Hada, lih nukta wahda. Ma dayouch had nukta hadi. C'est comme un cadeau, bensba l'ikoum. D'accord? On passe. On a ici deuxième question. Parmi les événements, yani parmi les ahdats suivants, un a eu lieu avant de cette avant ce texte. Yani واحد الحدث parmi les événements هاد الاحداث suivants, وحده اللي وقعت avant قبل من هاد لو تيكست هذا. Lequel? يعني واحد الحدث ما كاينش هنا اس غنكتبو وحده جمله وحده. بوشعيب se rend à la mosquée. Une compagnie de bouchers pour sacrifier de bœuf. Yani Bouchaïb se rend à la mosquée. M'chalor la mosquée. Biroufkat el gzer bach idbhou de bœuf. Aoula. Am khzni est venu au village. J'ai le village pour chercher Moukawimin le harbi. On fuite. Aoula le vieux a parcouru lors de ses voyages le nord et une partie de l'Europe. Bien sûr, automatiquement, had juge l'ouli mechihouma, n'a le texte qu'un drôle, le voyage, l'irja, bien sûr, Bouchaïb, d'accord, ou t'hdr lina ala, ala ktoum ala l'haywan dialo. Donc, automatiquement, c'est la phrase. M'likan qarara, m'likan fahm nas kan jaou. Ici, recopier la bonne réponse. D'accord? Voilà deux points. Il a joué tout, bien sûr. Jawab sahih. Yani, il n'arrête pas de dire, il n'arrête pas de dire, il n'arrête pas de dire, il n'arrête pas de faire des orthographes. T'imri l'ouel, autodicteur, ce que tu as fait par cœur. D'accord? Très bien. Comment Bouchaïb traite-t-il son âme? Qui fait qu'il t'aime? Mal, mar, dialo, à chaque fois. Est-ce que c'est avec négligence? Avec violence ou bien avec gentillesse, bien sûr. Déjà, Afil Jaweb, c'est. Voilà, tlata d'nokat. Retenez la bonne réponse, justifiez-la par un énoncé tiré du texte. Vous allez justifier le Jaweb l'irtarito, bouah le jumla, fannas, wahida, c'est tout. Repérez dans le texte, non. ديما كنشوفوا السؤال الاول ولا السؤال الثاني والسؤال الثالث على المحتوى ديال الروايه داكوغ عندكم هذه السؤال الثاني على المحتوى ديال الروايه بطبيعه الحال الحدث واش من بعد غتحضروا الحدث اللي هو افون اللي هو قبل بيان سور السؤال الثالث على النص غادي تلقاو الجواب في النص الرابع روبيري دون لو تيكست دو
fonction qu'occupe Bouchaïb dans son village. Vous allez recopier dans le texte. Relever, jugette, ni moins ni plus. Relever dans le texte 2, énoncé, qui montre que Bouchaïb est très attaché à la religion. Les ouam ta'allaq bla religion, vous allez relever deux énoncés. Juge. Parmi les expressions suivantes, deux permettent de rapporter des rumeurs autour de la jeunesse de Bouchaïb. Lesquelles? Est-ce que il expliquait, on a d'aucune murmuré, on a il tendait, il ajoutait les plus finaudes, alors ou bien il le disait, donc vous allez choisir. D'accord? Très bien, recopiez les deux bonnes réponses. Vous allez recopier les deux bonnes réponses. 7. Un intimide est bien mieux traité. Vous voyez timide? Quelle est la figure du style? Vous voyez, comme la figure du style. Alors, déjà, bien sûr, vous allez dire, c'est une personnification. L'antithèse, une répétition, une périphrase ou bien une personnification. Alors, rapportez la réponse juste sur votre copie. D'accord? Alors, 8. Dégagez du texte 4 mots appartenant au champ lexical de l'écriture. Vous allez chercher 4 mots. Les gens du village pensent que Bouchaïb devrait trouver sa place au paradis. Alors, êtes-vous d'accord avec cette opinion des villageois? Les villageois, c'est les gens qui ont le village, les gens qui ont le village. Présentez votre réponse en une phrase ou bien deux. Bouchaïb évite de parler de sa jeunesse et détient ses secrets. Approuvez-vous cette attitude de Bouchaïb? Justifiez votre réponse en une phrase ou bien deux. Production écrite, on a eu six sujets. Vous voyez l'expression écrite, il y a 10 points. Dima, j'ai des problèmes dans le français, mais il y a un meilleur que le plan simple. Je vais vous dire, le plan simple, Allah, il a jeté le mu'tal. J'ai le mu'tal, علاش le plan simple, c'est éviter de dire l'اخطاء الاملائيه اللي عنده مشكل. Alors, les jeunes d'aujourd'hui ne respectent plus les traditions ancestrales. Approuvez-vous cette affirmation? Rédigez un texte d'une vingtaine dans lequel alors vous développez votre point de vue, l'appuierez au moins d'arguments pertinents et des exemples bien sûr précis. NB. NB, ça veut dire note bien. Lors de la correction de votre production écrite, alors, il sera tenu compte des critères suivants. Regardez ici. Andy, respectez la consigne. N'htarm la consigne, ni elle. Organisation. Diel sujet. N'htarm l'introduction, développement, conclusion. Machine, b'dab la conclusion. On b'd l'introduction. On f'l'kham dire développement. C'est faux. D'accord? Précision des arguments. Alors, précision des arguments, des exemples. C'est-à-dire les arguments, les humains, le sujet, mal empty là. D'accord? Choix pertinent des moyens de la langue. Alors, exprimez votre point de vue. Type de phrase. Les types de phrases. Phrase déclarative, interrogative. On a les expressions et le ton. N'oubliez pas ces expressions-là. Correction de la langue, on a syntaxe, vocabulaire, orthographe, conjugaison, bien sûr, les ponctuations, etc. Les ponctuations, virgule, point d'interrogation, d'accord, l'expression critique. Présentation convenable de votre production. L'introduction, développement, conclusion, juste là. Mais bien sûr. D'accord, on fait un rapport où il y a une
ليزيبل ماشي إليزيبل، تكون مقروءة يعني الكتابة ديالك تكون مقروءة، ولي بونكتواسيون نحترمهم ونكتب مزيان داكوغ، كلشي هادشي راه داخل في التنظيم ديال الورقة. الوغ نبداو دابا بالتصحيح، عندنا ايتود دو تيكست. الوغ لو تيتر دو لوفر إل إتيت أون فوا أن فيو كوبل أورو، عندنا لو نو إي لو برينون دو لوتور محمد خير الدين، عندنا لو جونغ ليتيغيغ سي رومون ماغريبان داكوغ، أولا لو جونغ سي أن رومون داكوغ. دونك هنا هاد لافيش دو ليكتور تحفظ باركور ونحطها كوبي كولي ما نقص عليها حتى شي حاجه. دات دو باروسيون سي 2002. دوزيام la réponse c'est le vieux a parcouru lors de ses voyages le nord et est une partie de l'Europe. D'accord. Troisième, bien sûr tu t'amènes مع الحمار ديالو avec gentillesse. La phrase relevée dans le texte, on a mieux traité que les baudets de la région. Il n'était jamais puni. Voilà les deux phrases. Son maître y tenait comme un enfant. D'accord. يعني خرجت الا طلبوا منك جمله وحده يعني حجه وحده كتب وحده فيهم ما طلبوش ما حددوش. دونك فو زافي لو شوا ديكريغ دو فراز تخوا فراز اللي تيبين بانه بطبيعه الحال راه تيتعامل مع الحمار ديالو افيك جونتياس. Alors, 4. On a deux fonctions d'occupe Bouchaïb dans le village. Alors, Hna, Shed, il tenait la comptabilité de la mosquée. Ou elle Shed, la comptabilité de la mosquée. Elle était en flux, ça veut dire. Hna, Gna, en flux, ça veut dire t'es policier de village. T'es Wabhel, un policier de village. Alors, déjà, je vous voyez Fnas, voilà, il jouait un peu le rôle d'un policier de village en plus. D'accord. Très bien. 5. Ouna Bouchaïb était attaché à la religion. Deux énoncés. Bien sûr, elle est attachée de la religion. Deux énoncés. Alors, il fréquentait assidûment la mosquée. Il ne ratait pas une seule prière. Il était aux yeux de tous un croyant exemplaire qui devrait nécessairement trouver sa place au paradis. D'accord? Très bien. 6. D'aucuns murmuraient, les kenfnas, ajoutaient le plus finode, les kenfnas, bien sûr. 7. Figure de style, c'est une personnification, un intimide, hmar chomi, timide, il y a une sifa de l'insan. Donc, une personnification. S'il vous plaît, هنا راه ديجا حطيت انا الفيديوهات ديال لي فيغور دو ستيل اللي عنده الرات وهذا وباقي عنده المشكل في لي فيغور دو ستيل يراسلني في الخاص ماشي مشكل وحاولوا تصنتوا القاعده لي ريغل ديال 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 لي فيغور دو ستيل اولا لي ديفينيسيون ديال لي فيغور دو ستيل راه سي تخو فاسيل ما غتلقاوش لي فيغور دو ستيل في الامتحان شي حاجه اللي هي صعيبه يعني داكشي اللي لي باينين لا كومباريزون لا ميتافور لي بيربول اون بيرسونيفيكاسيون يعني شي حاجه اللي باينه داكور. الوغ اون باس 8 4 مو دو شون ليكسيكال. لو شون ليكسيكال دو ليكريتور راه كاين في النص. خرجت كيي مانوسكري غريموار لتر ليكريفون ريديجي لتر. الوغ ايسي فو زالي كريغ كو 4 انا كتبت هنايا كلهم خرجتهم من النص ولكن نتوما غادي تكتبوا 4 حيت قالوا 4 واحد جوج ثلاثه اربعه حتى لي تري صاي داكور. ديما نحتار جو ريسبكت لا كونسيني قالوها نحتارم السؤال ديالي سي تو واخا نكون فاهم وعارف نخرجهم كلشي في النص ونكتبهم راه غلط نحتارم. قالوا لي 4 نحط 4 قالوا لي 2 جو نوت 2 Ils ont dit 3, ils demandent 3, je note 3, j'écris 3, ça y est, c'est tout. D'accord? Ni moins ni plus. Alors, 9. Bien sûr, je suis d'accord, car c'est un homme pieux et gentil, par exemple. 10. J'approuve, ça veut dire je suis d'accord, son attitude, car chacun de nous, ses secrets, qu'on préfère les oublier. يعني كل واحد عنده الاسرار ديالو اللي تيفضل انهم
فضلوا اننا ننساوهم داكوغ. دونك هنايا عندي راي ديالي شخصي حطيته، ممكن تعطيو نتوما الراي ديالكم شخصي، ممكن فو بوفي دير جو سوي با داكوغ وتكتبوا الجمله علاش انك انت ماشي داكوغ، اكسبليك داكوغ. هنا ديما لا كيسيون 9 10 كي الراي ديالك، وكنحترموا كل واحد والراي ديالو داكوغ. راه ماشي بالضروره انني خصني نكتب جو سوي داكوغ، ما عندناش هنا في التصحيح خصو يكتب جو سوي داكوغ، خصو يكتب جو نو سوي با داكوغ. نو فو زافي لو شوا. هنا تيطلبوا منا اكسبتي يعني لي بوين دو في ديال الطلبه. ديما في هذا السؤال ديال 9 و 10 راه كيكون واش انت داكوغ او با، يعني تعطي الراي ديالك في 9 و 10 داكوغ بجمله او جوج جمل. نمروا ليكسبرسيون اكريت ونا لانتروداكسيون. Alors certains disent que les jeunes d'aujourd'hui ne respectent plus les traditions ancestrales, d'accord? Par contre, d'autres disent que le contraire. Chaque opinion se base sur les arguments. Alors, quels sont les arguments de chaque groupe? Il a dit, juge l'ara par exemple. Dans l'introduction, vous voyez, يعني باين واضح. Développement. Les jeunes d'aujourd'hui ne respectent plus les traditions ancestrales. Tout d'abord, ils pensent d'une manière différente car le monde a changé. Nous sommes dans un monde technologique, d'Internet, les réseaux sociaux. Puis, ils ne se sont pas très communicatifs avec leur famille. Ensuite, ils ne donnent pas une très grande importance aux fêtes religieuses. Par exemple. D'accord, au fait, non, faites ça avec S, j'ai oublié un S ici. D'accord, au fait, faites avec S. O, c'est A, A préposition plus les. A plus les, les fêtes. Les fêtes, c'est avec S, j'ai oublié un S ici, ajoutez un S, religieuse. D'accord. Par contre, aux autres. Premièrement, ils respectent les traditions religieuses. Ils sont toujours disponibles d'aider les autres, comme leurs ancêtres. Et aussi, elles écoutent leurs parents. Elles respectent les grands et les petits. Yani l'khorin. Ma tête juge. D'accord? Conclusion. Pour moi, quand j'ai l'ra'i d'yali, j'ai l'ra'i d'yali. Pour moi, je partage le point de vue avec les premiers. Qui disent qu'ils sont contre avec ces jeunes qui ne respectent pas les traditions ancestrales. Et pour toutes les raisons que je viens de citer. Jamais les raisons, les déjà têtes floues. D'accord? Voilà. Madawat Sahih, Diel Jihad Marrakech Asafi. Nous avons un nas. ولا الامتحان هذا يكون سهل بالنسبه لكم نتوما، وراه نورمالمون سي سهل، غير الفو تو سامبلومون فير اتونسيون داكوغ. معكم استاذه ملكه مجيد، استاذه اللغه الفرنسيه. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح المسيره ديالكم الدراسيه والحياه ديالكم الشخصيه والاجتماعيه بصفه عامه. السلام عليكم، على بروشين فوا ان شاء الله.